kegiatan namin itu naon ada mangjo kodang ululay ang giat marmula na uli na dengan tu pinapar ni itu namin. Parmis nami las dapat to damang ma baik damang ma godong sabay asa marso pahami to materi bata suang soni yang tuna tu di huta asang giat di bagasan hai pasok kita di bersaderol malah de ma parmis nami. Damang godang sobay las dapat toma godang liati anggia dia gawe hor sudah pemparan itu non nari muribe nama godang liat dedang Akamun ahjian, anak-anak on apa sering nunu tua munon, opa pas amur bisa lain, on nama dapat kebisina, tepas masih jalan ke, amang perlu nami, dak sobur benda ilalakon, baju kau dengan pasal dipuji dari uriban.
Saya teh. Opas tadi nggak bubiak ke. Jadi song lima baru pas nami. Alang saya sar nami asa kamu jebar nami memang. Obis isuhut. Oh itu, danga dong, beake, sila, buaka itu, adong neng sirono mutu hami, neng mengdo kontak kamu tu hami, oh nggak itu, ake, kamu kaboru, boru hela rebutokku, adong neng sirono mutu hami, asal lo musikmu, itu dong, bunguan sorma dua mulai ati mari hidak kana orang tu berkasi otang nungau patakas kawur to saluna do elakta roren na halaki lao marno podo pahita ase salo sida busina aboy maaf jauh aus itu di boru do. Olo le. Kau biring ka paru mekun akan akun akan bana poso do pe biring akan so tubal lata akan poso na so pala ya bisa kahata do be. Olo. Jadi ala nya karaja nami. Isok kami para geleng muna akka boru muna do akka na boru akka nang dak kudu akaku. Raja nami raja ni ulah-ulah. Molo pe raja ni ulah-ulah. Horat tangam marsobahani roto hamuna. So nahatay namin tua maroon nami dak sudah ulung nata pe jadi bandia nang sudah kerajaan ulah-ulah sobani uman pergelengom muna nata pe si benon nami na sosadia alanya kerajaan nami rade mahamusi asarohan melawan mata kotok kamu mau lati makang buru parmusi nami baik damang ma godang sobai asahoda kotok kami jo raja ni hula-hula nami
akka raja ni ula-ula. Bolo pe raja ni ula-ula, bola tangan marsopa, bupasa hatami tu hamuna. Anggia matutudi budia nilai namion. Terdemui ma dihay makaparagel langonna. Segabi mananula sinur na pinahan. Asaboy, yakar na mangihut na budo pe no sipatu paun nami tu hamuna akka raja ni ula-ula nami. So ni masyan hami boru dohot ibebere muna maulate muna raja ni ula-ula nami. Hiti sila sura namin ang buru nang petong mapala sa liat rodo habi lao mana binibe amuna bersedia mahamu ang buru molati ma amang paramusin namin nang rohami mana binabi boru namin baik gudang sabi-sabi.
songoni pesabi nami Tuhan muna anggia mamar tangnya kami tuduani mana be nauli naring ka Tuhan mutul kang guruna hors mahum boru nami ipas mahami udolo muna tarsoni mas cara itake jadi paro pasai mak opesut opesut suhut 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 pacal suhut suhut dia pau suhut itu jolo is pacal ya ada betul baru tubuh baru dia bangun baru hela itu coba ibu tahu na baru itu na ibu tahu na macam adalah oke parok kamu jual paruh besi tok itu kali dah mana tahu orang bere ake bere dong ibu bere orang dokan ali dong pe paruh si nami alam kok do acara nami tidak hulu timen dari penghatan beda mang mas judi ulas paruh mutu asatan asara mad hor sabtu hali Kupasata pertikanon tu pay dua disut dongat tu nami siotang langsung mado serjaluan boru bere ibe bere mana ti mapar dulu ya tahun majolo harorum deh oh itu mulia tema di Tuhan jadi dosro hata teh dihita kana mardongat tubuh bolo si hotang hola nau do si rajoluan dos marwata teh madu hata tu bona hasuton alana si hotang ko oh itu hope dang lupa udah gabi majalah horas jadi songono do dia ka angiku bapakku di son ala torok do hita jadi di hilala roaku nian unakola dia ubula bah asa tadahi ta sisa lungun si adalah rohat tu bonah suton kupasan tami mami kau tu hamu pasak ma dia ka harorota aka baba dos rohata mas duluan jadi songoni ma di hita molo songon hamisian hula-hula muna sira joluan pasaton nami doan tuhamu baru nami jadi songoni ma pungan namar habuk ni roha dison rohami pungan namar ras roha ima di perbiaun ni na dua-dua ta apalado pason dison hami arong do manang na piga-piga halak pinopar ni oputa opusira jolwani boru bere nang bere mau deh na babuahon na gabe sisa dalu kita dot sisa dalas ni roha di selani ma perpunguat tahun gabe songon na gabe makuling do roha magoro songon bilang-bilang ananunga matua dolok bapak ni bawon jadi di salai mang nasongot dia pe na boy na lao mangurupi hamu di pergaun ni na tua tahun unang manilai ni si berengoni si benoni berek kamu holanoddo saya gian ma labtu sadana rohata to ketik kina mangihut asa boy song non diras ni roha doho di si non jadi pe molotumpe hata sotik si dohonon nami tu hamuna bona suhuton dipegajak kamu mai dibagasar rohamuna molate molo tuan dobe asal tapasatu boruta jadi songoni ma dihamu bona suton nang dihamu boru nami bere nami nang ibe bere nami sonari partikiron upasan tami matuhamu boru nami saya ni mula teman di Tuhan mula teman yang dipunguata di partikianon ima namar di siala
naung jumolo marjungulu datulangon. Dison raja nami tulang rodo hami boru bere ibe bere ni si raja uluan. Nian molo hubere ko partner ngami di so perjoncong nami boru bere ibe bere sori nang tulangon. Dang pola tarsongon na dihir berhak hian dopenian heran songono gudang ni penopar di si raja uluan. Ale mulate mari tuan marhite di ulaun par saruma tuan di tulangon. Torop du hubere kami di solo penopar di si raja uluan ni. Alani tulang ba sidohron nami bakona dei molo marujungolu na tuan iba ba rudo doa ka pemikiran godang akasi pikiran kana hobartusi alani marheti di haroron nami tulang tusongon dia pe na boy di partu pahami songo boru bere ibe bere ni seraja uluan ba songo hatani nama tu marohonon dasako inna palia dasako inna pulung na pasako kang paso jadi palia tu songoni pendo na terpatu pahami raja nami ba dangalin na mangulog koling pang na mangulog tu sami ba tu ida penda boy terpatu pada tangan nami batu songoni pejo na boy terdok kami songo di haroro nami patari doho diri nami bahwa na doho dohami marabot di roh di tikion mula tambah di penguata mula manang di Tuhan. Songoni mau bahasa tayo mau saya pertikan waktu tulang kami. Maula di makang bro. Kami saluhuna ima pinopar ni opui si raja luan boru bere nang ibe bere. Amang nama lo nami. Lapasan tatu nami nama gati ilumanete siak kami donga tuguna sida pinopar ni opui si raja luan. Beda mama godang na hobartusi. Maula di. dihamu bona hasuton dong tubuh nami tu oti sosadia na boy tarapatu pahami sian guarni oputei si godang ulu nang pinopar ni si rajaloan boru bere nang ibe bere do boru sia bulu neta si majutak cenggia ma oti sosadia na boy upasat kami dalam nami lau mengurupi hamu bona hasuton balas marohamuna sudah putih mahami siat donga tubuh muna mau lihat yang ada tu di laloro nami nga sikom satu perjabara di patotahamu jadi melihat ma di hita saluna tarlumomi ma di hamu bona sultan sitidio nama
Mau lihat mak? Ini mak, itu mak. Jadi di hiamu nama lo nami. Ada nang sipulu ulun nami ulun siat dengan tubuh si rajoluan nang suang-suang di buru bere bibere. Dot sud P2. Beda mama sitido dot hasatan nih. Molo nung say piringi di baula tu parubasan natin. Iya piring na ditiop terpaulak kamu. Piringnya mula ba tuan? Allah. Jadi sonari partikienon upasat kami matuhamu dengan sapadan nami marbun. Jadi sauni mak. Sesuai saran yang tertulis sa kamang. Lo majong masyalapan yung ita palauti kalarong pasarogil ng ngami. Setuba kaya kamang ate. Jadi sauni mak. Diha muna. Paparan na buru nami. Naro siya tuba. Kupasat kami itik itu hamu kamang buru. Arbun. Boru bere. Kepada kami tiki. Dihita dengan sabaran marbun nasi aku tak keranga saya sirunde doh sanjaji doh sepetrokol susude manaro tu som marbun boru bere asara menatap kita menghadapi donga sapadatta ima hasudon Roma hita salut nason dihita punguan nama roa sudarion jadi naburu kami dongan sahuta di Bapak Syabis Sandro. Jadi buat kami tiket lah, kami baru tanah jauh, naik kemulak manon, kemudian ada misal nak buru. Jadi itu huamang buru. Nama lupa mang buru, ngajono di lapung itu ani. Selamat jalan madi huamang buru, selamat tinggal madi hami. Suang-suang itu nak buru nami. Saya siap mana buru. Ngalu jauh rasa mau sama buru nami on. Jadi itu kamu akan pinopar na buru namion. Unang lupa kamu. Alana tinggalat na burom masa sadar jabu. Sa minggu tulali trepo kamu. Apala manuku kabar na. Jadi maapis molo peso sedian non gati ilu manetek nami. Unang bereng sian amplop na. Ale bereng mas sian horor nami. Tabela inang mak. Soalnya mati itu akka hula-hula ni rohami. Tenon, selaku dah lakon. Aku berbela. Hula-hula kulon berbela doang. Aku bawa tu mengatik kodok macam atu sini. Ini dari aku asal aku buat tokak. Saya udah rakam doa akka. Baru kodok elakon dena. Baru kodok. Alah lakon kodok naik kuda. Desa dek kau macam hobar tu sini. Saya udah tokak dah siap tu. Sehat. Ah, ini si bulu ni. Iya. Amang bargoci alau pasaton tupak iluman gati iluman etek bejo la musik aik si bulbuloni
makang buru. Ulala amang buru nami doa mulai. Kubegela rumi. Nah, iya buru nambela. Iya buru ke itu sama itu. Jadi malah yang muda, tu mga song dia be. Papen nami tu hamulas maramu debat aman persin papen muda metora. Orang sama mulak saya tam tinggal. Allah. Jadi songon ido di hamuna dong sabadan nami. Meratapak mami si anak nunga takas di berek kamu hami dong sabadan muna. Nasa sirundion huta karanga jaji dong gadrokol dohon dongan tubuh nami dobe. Naros yang luat nadau napas rotuson. Akar raja nami raja ni dong sabadan. Di parmoding ni dong sabadan namion ima amatan ataholong yon. Hami pe dong sabadan muna. Tokdo di bagasan lungun ni roha jala foto hamido takas damangon opung di sini noelaon termasuk don namano don berdonga sabadan tung sangap dok kadonga sabadan na di benon mangadi pihak kaulaon ni hamir kadonga sabadan muna karena donga sabadan totong do saya di tiroyon jala dia dovion anani nado do hami merhabuk ni roha di permoding ni dongas sabadan namion. Jadi di hamuna keluarga na tininggal honni damangon. Ngatakas tawoto di parsaiton na nunga tung masay liling. Jana hamupe nunga tung takas di boto hamuna songod dia di parsaiton na. Sonarya ka di anak namin o buru nami terlumuwi di anggiburu. Nunga malu besahek niya mataon imana sa itaworok ko ni. So may bana di labung ni tuhatta. Jadi amang terlumuwi di hamu inang bor sinaga. Di holong ni rohamunay tuang gikon, tuang ginamion. Tinggal ko kamu may akatu anak muna do boru muna do kapopuna. Tusina manabuy benam muna holong muna. Molo tu opung ni sinoel bawon nunga saibe tusi. Jadi marpos ni rohaminang di hot hapor siya muna tutuhatay. Sotong gawi manibil hamu takas do di boto hamuna bolo amat taon pangulan di huria do. Jadi hamuna pe sotong gawi ditinggal hok kamu huriai. Jadi karaja nami raja ni dong sabadan. Dina udur kami dong pada muna buru bere bere. Hubok kami dong songong gatini krans bunga manang na gatini ilu manetek. Akaraja nami monotung songrop penabuhi terpasa tami lau mangurupi hamuna. Padias makaraja nami nagabihuli upama sahami tu hamuna. Anaya pala yung pason odo pinabuhi terpatu pahami. Anani lasman ni roh badam muna nasrohani tabdi muna majalo panguripian namion. Pakai hamumay tu naulina. Songan ni majalo sirono nami tu hamuna. Song donga sapadan nami. Songan hatan isi tua masirono nami si manang-monang. Tiuma di sumur gajang di mondar. Di hamuna saluk nasu to ternubumi ma di pinopar nyopung di sinoelon. Sudah mahamu si gajang umur jala si toro pinopar. Matulong amat padan. Lanjut mah. Lapas hatok kok. Jadi songo ni ma. Ido. Asa mertap kami si asa rohami pasator silua nami. Dati. Amang parmesin nami. Nek pasator silua mahami tulong asa padam nami on. Baik kamu ma musik na bartu si. Adia.
Songoni maka raja di dosa pada bahas, hamu mah jalo hasatan. Kami mah, Tiu-tiu kamu datang macam oh iya teh. Mula teh mah di tuata, mula teh di pungwata terbowi dia mau nama permusin nami. Ana nung sikop hami marulau doh dong asa pada nami. Asa saat na uli saat na dengkan di hami doh terbowi dia suton. Tinawai tio binain panwata boras. Badamang masih tio saat doh asatan asa tuluhan di hami madoh horas. Sonima, tuita sebentar baru, marga medalu, nasibat rokol, nasaroi tataluna baru bere, akan nama lagi, Roma tataluna tuh. Permisi nami, baik panu ni si betul baru nami. La doma bere la satu bera, bere satu ba, la domamu. matuhamu si matuani Borunawi. Dan Sonima Damuna Razani ulang-ulangan di pertuan ini lain nama tuan Rolohani si matuani Boru lima Boru na cekangan doh tak kerombongan kami nama lagi pada tubuh. Sokoni mau saya doh cenak kayak nami Rolohani Kion, lima binakasat. Jadi marbuhawain mamu. Orang tu siron nami akar jadi udah. Waktu ngotik pe. Nabuhi pas pahami yung pas partikin na uliyaw. Unang alautik, itinggal kamu, alagurang dia kamu. Jadi bolok pe, otik lu na tak pahami yung pasohon.
Jadi pas Tuhan tama las orang calon songon partisipasi kami yang diperjuang di layar nama Tuhan. Gabi emang buru. Jadi soalnya masih non nami seperti nama dua. Asabago dalam alto. Dulu nomor dubian. Orang semua muda luna kau, ulah nami nama calon. Pas pahami perburuan muna kalian. Matutu. Ini mau adalah atau biasa terowongan. Markas Yodang. Gabi emang buru. Duluan na sorma dua. Diha hamu akaraja nami. Jong kami di son ima atas nama Sima dua ni boru na rosa sirata donga sahuta donga sa step duwema na rosa bunian. Matutu. Ala datar masuk do hami. Dohot. Ba jibaga sa tikyon. Imandang yala puhatta jugulu don lain amehon. Mana sogo dia pe akaraja nami. Ba si peron nami. Badak nama udah terus ulalan hulpen nang naboy bagul nami. Las marohamu. Las sogo ni ma pesakku diamaka paramakku. Anggikku doton nama ngelek mau. Sotung adong. Si kompanang di suatu tasbiatan don balayon ba una kiti poso. Alasan ubagat do masih boy diaka pabainan. Olono agia ma yamaka paramakku di kompanang tasbiatan layon ba dus marhamuna songoni majoro atas yang kami sasi majuan mor molate. Mulai hati raja emang buru. Jadi isape ada hamis ya siatar ima sima dua ni baru. Jadi ada ni tumpe sautik along boros pirna amison dalas ma rohani si lai organisasi hotang yuton. Tersamoni mak meriah uhur kami yang bro. Jadi orang tadi tebasan sarkaran bah. Jadi dihita dong sistem syarikat batua. Disok kita baca no. Jadi ya Masya. Jadi mauliate mari tuhatta mauliate manang dihita salubna. Ima di bartuaon ni amang boron. Rodo hami dong asa syarikat batua ima syarikat nilai name amani berta. Do iboto nami di son. Ima naong saur madua amang boron atau tong dohami dohot marhabot ni roha di son. Moloho berek kami ima songon persaiton ni amang boron ngatung masai leleng di bawah kamu maruba amang boron alai buha bainon ang gorohanian asatung seha amang boron ilong kapang dot alai Tuhan doang ko nama sakap di son di haroron nami hubak kami di son songon gatini lumanetek otik susarian non lae saluk na pinoparna lasma rohani badan mura di nama jalo asa songon hatan ina madua nama do asa titi maropapa golang-golang dora urahupna otik susaria na boy tarpatu pahami setu hatama mangalehon pasu-pasu Matutu. songon ibasan hami hatana bedek mauliate mari kita Bamolate waktu itu di kamu dami partikio ni mas hami ma utusan sian tokas tahuta. Gabi. Jadi ang dotong po pabi na trabayan nami batung so sedia pena terpatu hami ba lasma rohamuna mancalosa. Gabi dong sahuta. Jadi siya kami nokas tahu buta natong doro tam ngartuk neroha di perlawan na dua tanah taholong yon sanggi ma di pengalon ni na dua tahun saya dilema di hangu ya kagajang nyumur do takatir pasarian jala pangidon nami di pengalon ni dua saya dos marohamuna aka mangulahon dia karena perlu iman di pertuan ni tuan tu sangat di pesawat na boy kupasahat oleh ate mana dia muna Mulai hati dong sahuta namin diyan. lalau pasahat tun nama kami songon gati ilumanetek
Rajo lo pasal timer. Adong lo be, tinggal bere namin na rosin tua. Boha dos ruata. Kita nasi tiga. Ya, ngah. Perjulu modok mulai hati kita tua mata nomor tua di bata. Lumbubi ma tuha mura zani hula nami tulang nami na tulang nami. Oh, Rodo hami beremu atas nama. Ima siya bonapasugit onang gajang batu nagodang. Matutu. Na tinggal di tiga lingga. Molo tungsong nopi di haroro nami akka tulang na burju. Balas maroha muna. Dilas ni roha nami di si saur matua tulak kontor atau doi telepon ya muhani. Bere muna adong di tiga lingga. Jadi mulai hati mga perjulu tuhamu keluarga besaran ni hula-hula ku saluna. Di ho tulang na burju. Nga saur matua ho tulang. Ce burju ho saliling noon mana nga hapi ak kulaw nami tiga lingga berem. Ceraw ho. Jadi pangiruan nami tulang. Selamat jalan madiho, selamat tinggal madihami. Lumoy ma tulang nami na burju. Di paninggal ho ni tulang nami on siyang kiamat. Di leo di bata di ho tulang. Na tulang. Hai pason do kacang ni umur. Asa dong tong. Basa da sudia katungani koni nang bau konang poparambu. Piate na tulang. Jadi soni ma di hamu katulak kusalu na. Oh, Di haroro bro. nami on na tulang. Molo tung soni do pe holan di haroro nami. Molo tung jala tangam majalang penno si benon nami. So sa dia pe si benon nami songot ilumanete lau pasahaton. Tuhamura aja ni tulang do na tulang nami. Tanya ko kamu atu debata sianggi sinur na pinangga benani ula asa tunga boy upasang apaan ya mura aja ni tulang nami. Matutu Atau raja mata ni ni nama bro. tua meroron nami akka tulang na tulang. Ima titimang tinopa kulang-kulang pangarauna. Oti so sa dia pena boy tarpasatan ya non. Jadi batama na manggohi pasu-pasuna. Si doboti masih. Matutu. Mau lihat ya. Pasatan ma tu pak kaparibanan. Pasaton nama raja yang memburu. Jadi bang mas tahu di kotaknya. Terus pesawat time mak. Coba ciduan nami.
suang soni yaka bere nami narosia toba. Raja ni mangboru hubere kami do holong ni roh munai. Napatat dahon sisa da lungud do hita hape sisa da las ni roha. Hubere kami torok muna. Lau mamereng na tua-tua namion. Ima ala jumolo nang jumolo di ala Tuhan imana tulabungna. Di selani raja ni amang boru. Hami pe martang yang mantua mata de bata. Sayang giat songon tang yang tei. Di pudian ni bapak namion na tua-tua namion. Jupang mana jelahan dapat nan diluluan. Sayang giat ma. Hami pe martang yang tuhamu selalu na raja ni amang boru nami. Raja ni STM dengan sahuta. Manang AHP diula hita di Juma manang na di balian. Saya tuhan tamatong mamasu-masu. Asat tujulan ni reon. Boy dope hita pajupang mardongan las niroha. Di sialani raja yang memburu. Di siala papai muna. Kang tarasap bami siang dia matu hatta mabalasudi tu ganup ngolut tabi. Raja yang memburu. Malutung songon ipe pajakonon nami dihamu raja yang memburu nami. Muliate godang ma dihamu saluhuna. Sidok buti mahami tuhamu raja yang memburu nami. Jadi saudari sama tuhamu raja ni tulang nami marga papan. Partikianon upasat nami matuhamu tulang nami papan. Romamu
melihat teman di Tuhata. Dinauduh kamu hami hula-hula muna warga bapak tulang muna. Nungga disok kami riting. Hami warga bapak. Nunga disok kami riting tulang muna marga bapak. Nasuhan itu gapar hutala, boru bere bebere. Las uduh kami tulang naik marga Simamora. Di siala nang matua duluk bere nami. Dang nahaulok kamu na marhabutin roha kerajaan yang boru. Doho domoru bilang-bilang ni hami marga bapahan. Ima songo bere nai meungain nang takas na tua-tua muno. Alani kami takas bertanya ke Tuhani. Anggiat tumibu tarapul rohatta rodul mui marhamuna. Rom ala Tuhani do silian apul na sumurungi. Takas mata bangido tu Tuhani. Anggiat dapot na duluan jupane jala hamuna. Matutu tulang. Marhitei do di haroro nami kerajaan yang boru. Dihuti-huti karena tulang mudo. Mena marludu. Asa kahong hatah ni mena marludu rohono nami tuhamu tangyang nami. Asa marludu madihamu pagkabiar. Marludu nang parhorasa dipaninggal hone damang nami holong. Matutu. Asa pirma boki bal-bal pasalongan. Pirma to dimuna luju-luju nang dalan di pasamota. Matutu. Jadi songon itu kerajaan itulah. Molo hatah mena marludu nungo pasah tamisan marga bapahat. Alani hatai mena marludu na binuun na kanat tulangi. Tung matabay mahmu kerajaan itulang si Mamora. Jadi songon iman ang diha muna mangburu namin marga si Otang. Lo tulang. Di bagai seperti kianon. Tingkat dupa terangon nami di haroro nami. Ala keribatan hami do songol tulang narubut. Di parmoding ni Bereon. Ala adong tulu pirsi hami si Mamora. Lo po. Marpangiro kami di hamuna mangburu nami si Otang. Tung nasali masuk piamil bagai seperti kianon. Las roh hamuna song ni bapak na perjulu tu hamuna. Abang guru nami bagai si Otang. Imanakin Boleh hati yang tulang narubut dohot tu babak na marhamarangki dohot anak na muse siakangan. Gabi tulang. Opung. Mauli ate mali hama mangburu nami las roh nami. Tertedek roh hamuna mangoloy. Lasong ni manang roh nami itu dihamu. Tarsingot dia kaeme na ulam maludu. Na binuan niya ko na tulang muna ibaga sa tikion. Iman na patuduhon na dohot dohami. Nakehilangan dohami di bera namion. Alani anggi batutu di pasu-pasu Tuhan na mertua di bata. Marludu panggabian. Marludu parhorasan. Tarlumobi sedani roha. Dihamuna poparan ni bera namion. Anggi ma tuakar nami huton. Tangi mata mertua di bata. Di pasu-pasu hamuna salukna. Di pudian ni bera nami naung gimulu marujungon. Gabi na niula sinur na pinahan. Tu horas na hamuna salukna. Manang di dia pe hamuna ganup maringanan. So ni mahata nami tarsingot tu eme na maludu. Imasiat na tulu nakin. Upasat tami sa itu hamuna amang buru nami marga bapak. Nido ang boru. Lo tulang. Molo hami do si pasabut. Gabi tulang. Hami do tong hula-hula muna namar tidudohon. Sian itokun na Mikael dohot na ieka. Gabi tulang. Gabi. Isomba hami nong didik. Gabi tulu porsi mause. Lo to. Jadi songoni mati ada murajan yang boru. Marhite nang matua dolok. Ulau tau lesor batua de palatikion. Tamahita wardo melihat itu Tuhani. Alilian hati urodame nasonang. Dihita na berhula-hula boru. Gabi tulang. Marhite dohu wa kami do kulos. Sakot. Agya masongon hatani ulosi. Sakok manauli. Sakok manarenggan. Di paggabian di parhorasa di hamu tinggal honi. Poparan. Matutu tulang. Alani songon mana susah dia benon nahu patau pahami. Di hatani to guraja do. Nahu otami memang daktar gulit tamu inggo ulus yak kami. Alai
Na boy terpatu pahami kerajaan yang baru. Molo na hurang pendong. Boy hita marsitiru-tiruan. Gabi tulang. Molo no tubuh ni berenamion 5. Risma dapotan na siya. Risma dapotan. Langsung paturi habu di si. Bagihon. Mama kau nomor tu si. Ala nunga war pahupudo berenabion. Sadama persagoma matu pahupu si anak. Pahupu si anak. Persagoma matu si pahupur. Pahupu si puru. Oh, Pat. Bama godang na ubar tu si. Nitarik duhu tina mangihuk dolatana. Nung ada potak kasuhuton ikut dapotan do parhatana. Kebagi don nama kerajaan yang baru molotuk susadi songoni pehu patu pahami. Alhamudu manuturi ulau nia berenamion. Ikut dapotan do kamu. Molo petung harok kamu dua tolu na manuturi ulau nia kamu laikon. Basada mahamu ba ise mau macalo. Gabi tulang. Malo nami. Jadi songonima dihamu kerajani ang boru berenami pahupunami. Molo petu songonina bui terpatu pahami. Tang boriris sabu hupatu pahami ulus sakoti. Anggiak mamarhite ng pasatami sakko na uli sakko na denggan. Akan na magodang ibu-ibu magodang. Akan na marsikola kata wisu na masudia kapinoper ibebere nami. Akan na nagkarejo dapat perkarejo amba. Akan na mengulur rokap dapat rokap mba dihamu. Nagkasih tubuhan anak kasih tubuhan anak mau tubuh boru dihamu sa luhuna. Asa tabalas ni rohata marulupuluk na tordita marhide di paninggal honi berenami apala tikyon molo petu songoni na wu patu pahami asa dapat do songon hatani na tua asa titina tinova golang-golang parahuna molo petu songoni ulus sakko na wu patu pahami tuhat tadi patama mangkuhui pasu-pasuna matutu jadi songoni do raja itulah molo nakine ngarong do hami nyamber alai Norohakunya martangga fajojori. Molo hami arong do bendongan hulu-hulu na bertidur dohon. Boha jolo sakau do tulang nami si mamora. Jolo sikok masak kami. Tole mengurangi sangat apa teh? Ayo terus tulang mak. Dos rohata. Jadi
Songoni mak molos ya kami ala tongdo arong hula-hula na marti dodohon. Siswedo tonggo raja dulu ma nabuhi terbaik kami. Perjolo majo hubasa tami si ibotokku nang peso di sonda sida huboto do takar di pangalu tano perserahan ido owane sipikain alai manang nabu hape tong masaha tunda sida molotuk sorpi pe hubasa tami arong doi solai si eka lau pasato ni ano Gabi tulang gabi. Torpi. perjolo majo hamot tong leka ijulu Iya. jolo ho dia una molone bamba kodrang na hobar tu si. Oh tu lek kusi pudan nama. Lanjut. Tambah. Iso rodo hamile sima dua muna. Molo sopartor dingna saya ada matu lekku. Nak penungi nasi so nungi sope itu kuan benungi sope te. Saya ada matong tu pahupun sel ibere nami. Tu buni lekko. Pas mahal. Bama godang na hobar tu si. Kami sian hula-hula muna kana berti dohon asa sangan hatan istiwa tuan dewan dokon asa pinatikon hujur ma pagod itu pinitapian manang tu dia hulu na paparan ni na boru ku mangalaka saya itu sima na bota persaulian Matutu. pasatay matutulang namin si Mamora Kastung na mulo hami siya duhami niyan nang mangulo siya musalukna alai dus ni ruhat taru na budari tonggo raja. Oh lopo. Kolat tulu mana boisan tulak roboti. Ipe dia la cerrohamai. Jadi sada manuaing di anak ni berenami nang merujung ulun. Mahami tu angka pahupun nami on bayan musik nau partusi. Jadi sebenarnya peparan ni opurista. Babak ni berenamian nomor tino dohon. Oh lopo disoko. Tutuk masa ada persago mengondi ianak kun ni namodingon berenami nama rujung ulun. Soko bang. Opurista.
Yabi majalah horas saat mamuse sian berenami hahani bereon siak kangan. Perjuluma sianto. Jadi song ni mamang baru. Dia muna saluk na pupar Oh, biliran lupo. na abison. Molo pesong ni na boy tarpasan tami ulos sakko di hamu. Sa sitong na ada taido na taulahon. Parhiti dong goloson. Wana pasanton pasu-pasu tuhan tado. Ang giya matutu dipudian ni bere namin ang gulmon marjungon. Hamu na saluk na. Kita betuhan ta angka pacarian na ringgan. Alay paling utama bagi don namin. Dipudian ni bereon. Sadaro hamu mangulaon akan arkoti. Song lima hata nami siak kami tulang narubut dot aka parsiat naguk song lima udah honon nami. Boleh ate po. Siya ni aka raja yang mamburu. Roma hami aka geleng muna. Di lamar soba tuhamu raja ni tulang nami. Raja ni upung nami. Alay mangido mangelek kami di hamu raja nami saluna. Molo tumpe jadi 10 pas 10 sadaun si bajujung rohami manoba-noba hamu adong do hata nama tua madokon dang sudah pulung ya susakot jadi balia dang sudah uhum nami maradopon hamu raja ni tulang nami raja ni hulau nami nangpe si beno tangan na susah dia di selani raja ni tulang opung hula-hula nami saluna padi kamu ma parjonyong muna asa rohami manoba-doba hamu. Gabi yang mur. Dia muna malo nami. Alaro nama kami pergelengon di tulang nami on lamar Pakai seramu sebelah dia, Pak. Bek kamu Patrol ma berisata. godang na hobar tusi. Pakai seramu sebelah kainang.
Tutakas dohamuanan eraja jala si potoroha. Sir-sir dohami wakamu songon nama arong dohatan na batuan na rondokon. Dihuturin na hotor daka-daka merendukun ebe-ebe. Nunga manotor hami karajani hula-hula muna. Iso pahamu do mardongan hepek. Hatamu do nailek karajani yang boru. Tong dolas roha nami kamu. Anggiak mata maswa terebata. Sika na pinatuhamuna. Gawi mande hula muna. Sinor kapahapanamuna. Tuhoras nama dihamu hatur maham. Molope songon hata nama tu rohono nami asabako nama rahalat tu agata di robean. Horas parajani ang boru nama horas pamira rajani hula-hula muna nama jalo tugadana dihamu karajani ang boru nama kalian. Oleh hati betul. Tidak boti mahami rajani yang boru. Oleh hati Pak. Jadi di rohaku langsung nama ala sesuai dok tugu raja karajani yang boru. Kamu rumah dokon anak peawnya kamu rumah kata honon. Atau kau merajani yang boru. Dah, sono do. Jolo pesatan sabar muna. Oh, iya dong. Baru lanjut kita dua melanjut. Ayo wasutnya. Baru. Tulang papahan. Tulang papahan. Lihat kamu cepat nak. Gora, tu dia. Dia bersebat. Tulang papahan deh. Oh. Jalo. Baru beri papahan. Jalo jangan. Iya. Jamora. Itu keselesaian. Di sabut. Baru. Oke. Nyodo boru beri. Olo papahan. Boru beri na. Saya mah. Oke, las roha. Oke. Lau si jomma di pasai kami ada munat ada nami tua muna. Taringot akatu berkani beremon. Ale akatu lang marpangidok kami. Mana ngasong dia belong tenatar patu pahami tulang. Dang tus nami, dang kulit nami. Tak kasih bereng tulang. Binubus di Tordimon. Martangi yang mau tulang. Asak katur itu pasarana. Boy balgasan nila nami pasahon na tuamu ari marsogot. Sadok radima mu tulang macalo. Ado Rasulullah kami jolo walu si tokinak ke. Mulai ate mari rajane yang boruh dus nur hatar tutui saya di alamat mak. Alai songono doka bere. Ngomos doon. Au nya sebenarnya dal tadok ni anggi kado taduk alai boha sisa da balus meida haduan molo betu songo dia padok ni anggi doliki ima sinonokku tuhamuna alana dibeh kamuru sahala sahabat dok rora sida alai waduh Bos marahung tulang. tu Pasah majo tu tulang tak. tuna tu ma pasahat mulai Tulang itu. Bang, salah ke tulang. Sudi dihami napi ni kusni to di munot tulang tung songo dia be tulang naboy tarabain nami apala ditikyon unangon di bereng tulang alai tiama ko kamu na mahami to julian narion di paninggal honni dahangon dilihat Tuhan ma dihami akka silas ni roha naboy do pe no digasanon benon nami maratupuk kamu na tulang nami maulate ma perjulu tulang nami ala nang masipul upasahat tami kanauli nadingkan do pasu-pasu tu pargalengon nami asa saha nauli saha nadingkan asa cakok masongon hatan na dua tinau wartio binat panuhatan lau pangenggian ni boras ba masih tirtio do ho si hasatan asa udah ke kami tulu hori horas Upasat tame diki hula-hula nami sinaga. Paluhu na marga sinaga. Suang songoni nang dongat tubuh nami nahudapot hami. Nahudapot hami di hutau. Boru bere bere nami saluhuna. Suang songoni manang tulang nami opusunggu. Razani tulang. Dinang ro gora-gora nya kapar gelengon.
pergelengon nami asara udur mahita dihita saluhuna razani dongat tubuh boru nami nang razani tulang nami opu sungguh ra udur mahita sahali masuk razanami razani tulang opu sungguh. dorang soaka pasahaton akanauli masih renggeta jake sona makada tulang soni masih raja ni amang boru dinang sahat hami tol hastu pugun ya lama muna amang boru huwa kami do silas ni rohanami dalan ditangyang nami ima huti-huti ni akana tulangmu ima marhite eme nawalo marludu dohot aka parbue siribur-ribur parbue per asa songon hatani nama tua marhite tangyang nami pasu-pasuan nami asang dia mamarludu parhorasa dohot panggabian di hamuna amang boru nami asa parbue pirma poki bahul-bahul pasalongan pirma to dimuna saluhu namang boru luju-luju madalan ni aka pasamotan songoni mah hatani parbue pirma zolon abui tarpasahat hami tu hamuna siraja amang boru nami no aing pe ala hubu kami do rapak do hami do si raja ni tulang nami opusunggu totong do pasahaton nami ope tulang hatani parbue pir pasahat ma tu da tulang gabe horas ma di nang pinasahat muna patikiro tu hami tong tulang muna hami po ale moro hami nanang di patikian di hatani parbue pir hatani ma padohan nami tu tergel leota soni ma songon pikir sa kami alani ulu ti mamang mulai tema tulang dus marhata ke
Agabe masalah horas samang boru mengadus rohanami dia kahatani huti-huti nina tulang munah. Alai totong do adong naik si pasaton nami tu hamuna. Dilas ni rohanami di nawada botokol munah. Ima marhite aka ulus sakot ulus pagawe. Asa sakot aka nauli sakot na dinggan tujulanon di pudian yamang boru namion. Ope molo taringot tuluson asa martangga pat jozori songonom mamang boru. Kami si bain sampai tua ni namborokon sian kami ma perjolo dung sipulan nong sian kami hupasahat kami mazo ala huwa kami do boru bere ibe bere nami saudura kami adong nganong hatahonon ni nasida tuhamuna dung sipuli hupasahat kami maturaza ni tulang nami opusunggu dung sipul sian tulang nami opusunggu ala totok si sada sahak do kami marhite berenami siap budan pinopar ni damangon hula-hula bersiap nagok las udur mahami rak ison soalnya mah partording na si raja ni amang boru oleh ate mbak dihamu raja ni hula-hula nami adus marwatake ope raja ni amang boru adong hubak kami dalam nitangyang hanami marhite ulus sakot imasilas ni rohanami marado punak kahamuna parkelongan nami alai pajazorok kumaki amang boru parjolus sehali pinopari amang borokon lima risma nasida urur mazo nasida dison asasila senorohanami mahami turazani pargelengon nami asa bahidamang mazo godang na nahobar tusi si raja ni amang boru dinahu pasat hami sila seni rohanami marhiti akan ulus nagajang ulus si torok rapu agi matutu marhiti tangyang nami asa gajang ma umur muna saluhu namang boru nami tarlumu be ma pinopar ni amang boru nami on torok maribur masaluhu nadiaka poparana ope raja ni amang boru asa hosongon hatani nama tuan madohonon nami tangga doinna anggo balatuk laba-laba perpituan horas mahamuna sirazani amang boronami apala luhut totong mahamu di pasu-pasu Tuhan songoni mahata sidohonon nami sian hami taringot dinong hupasahatami akka silas nirohanami open waing hupasahatami mazo tu boru bere ibe bere nami dihamuna akka amang boru dos rohamu Pan. Malate ma diamu hula-hula nami marga sinaga namang liatik itu kami. Akang apuna el boru bede kami. Kami rosian boru paribambu boru sinaga bere ibe bere. Tumpen don so dia pa nami tu akang arong ipatu pahami patangan nami. Saotik balas baru amakang dah. Manang na tu sila pa bayram mo yakang sa yachin ma padayam makang. Manang na tu gula pa bayram mo sa itonggi ma padayam makang na. Molo tersong kami akang. Rohan yan. Ditinggal orang matani iba-iba. Alay, pasaha madirin makang.
tutuani asa angkia terapul akan ada doki siaro ami akan dah. Oke malah karongan paribaku. Aduh suruhamu akamang boro si sadahat hamu. Amole ate madihamuna. Ope. Torjalakop mak. Asa pasatomu. Baeda mang mazo musik naya sari pasahat akasilas ni rohana. Dalakop mamang boro. Upasahat kami mah turazan itu lang nami pusunggu ima Sohon hamin waing diwarimon tulang ni marga sinaga tulang narobo magwarnani di pakikianon obar jaka takatayo na udah imang na ditong raja nunga bohobe di haronami lauma dapat kamuna alani dia kata-kata ni sa doto na to hami jalarong dua bangun rupanya mendoti na Ala po. dulu mah dulu serbang si pasaran nami dulu bintang yang Iya tutu. manang ko kamu to katikila mangiuti alani dolo nami mah natulwi hirim marohanami ulimai di amuna jalan enggat di hami amu mah papiak kon saboto hami lah laho pasahaton Gawe po. nuai asasahan ni dalam nitang yang nami tu yanak ni lain nami nang pajulo borhaton asa dono nami ma songon hulos panyari nami pasaton nami tu amuna dono nami ma to katikina mangihut dalam tang yang nami akia do bonan nyari si pahasara bonan bulan to katikina mangihut di pudian niya mong namion tu mari hamu akka anak na sangap do boru akka nama macari so nima padoan nami tu amuna nuai amang namaro bay musiki asa patat kami udah serbangun Sali masuk mahameke. Olah itu. Gabi masalah horas. Atur homa papa. Jadi mulai hati mak. Sonari sahak matu ula-ula persiat nagok. Alai adorok so pasatami ulos itu rabu. Perjulo di bereni besi hidup. Dang dapat julu-julu kami bereda. Saya dohom yang kepal. Jadi nang di hita saluhuna kami marga sinaga dang napa julu gugu dang napa video natabado silas terohanami di bere nami ima amani habis manang maabis natong kami di perbawa alam merpangidok kami tu kamuna na dua nami do saluhuna hita na marhamarang hatop adong nani aduna lebat arong na pinetena asimorohan yang mata di bata di ulau persarmatuan ni lain namion setu masilas ni roha tujulan nereon boy hatop
Baenon ni berkon, helakon, buwa na uli, buwa na dinggan, tuhami margasinaga, nang tuhita sa luhuna, nang dihamu margasi hodang. Silubuti mahami, mulutong pe, iruamu kamanginang, napajuluhuhan margasinaga, naido, silas niruhanta didikyon, asan dia dipudian ni lain namion, martaba-taba na uli di pinopper ni lain namion. Silubuti kami mardongan hata sa kababa tuhita sa luhuna. Jadi sesuai do tunggu raja yang baru takas do ditiangi si Parion tulu maulos yan hula-hula persiat nagok kami merpangiduan raja yang baru markasi hotang melutung pihami napapiakon las maruhata di saluna sadama di hela nami amani habis sadama di pahopunami si habis asang tema dituhantah madatin mahisa saluna amang pada nami neng Roma kami pasaton ulus ton rabu paboroh kami amang merhiteon uning-uning kami. Nauli sakot naringga tujulan non dipudian ni amang boro namion alani totong mahita martang yang turu bani debata asa ditabai dihita saluhuna namar hula-hula boru bisuk dohot akka silas niroha songoni mah si dohonon nami tuhamuna raja ni amang boro nami mau date mau hula nami inang udah sakok na pinasa muna akka tu pulisto dimon sakok mapanggawian sakok manang parorasan. Allah mangkor. Jadi ang baru natar palos sami ngoni debata palos itu amuna gabi mani ulamu sinur nak perhamuna nang gina mula pehamu kamur dengan amuna debata patok madongani kami tinggal hono muna totong mari begasan lai pas. Amole ate mangkor. Gabi salah horos masih nami tu ang baru. Amole ate mangkor. Jadi baru tu yang baru. Baru hite sesuatu nami. Marsya mangkor kita ke. Ala nong roro amu imadin lawan di kami kami pe tulang. Allah Roma kami lau manopor mahamuna. Ale man ngasudi tulang sobani hum nami balas maroh ngajalo tulang putih mang tuamna. Ah gabi masalah orang mangkor. Jalo pita mangkor mah. Are de itang. Nga are de. Nga parmisi nami. Neng lama kami manopor tulang nami. Baik dah mangkor kontak sobai.
mangu artanang. Boru bere bebere. Non persiat naguk. Persiat. Pahami lasmar homo oke. Alam baru. Jadi baru cidok katulang sesuai tongkor jatana udari marpangi dok kami tuh amuna. Taringot tu neon helamunaon saya alaman mata bain. Dia mangka song di katulang. Nah tarpat pahami tuh amu songon piso-piso ni akka piso dimon dak kulit yang nami mananggutis nami. Ini baru tempat tuh kami. Lasmar homo calon tulang. Ah mulai mamang baru. Nyanang gorohan nami nyan naing do pasaton nami akka puda doh tugar-tugar tu akka nabinubus nami alai aladus rohata dung sikop dia lama mah bahami petotong dolas rohan nami akka tulang alai totong merpikir hamu karazani amang boru bah mardongat tubuh doh hami doh marboru dah jadi nahobar nai asa apa saat amang boru mah sitakas nai omma sitakas na oke terdapat amang boru mah asa sikop tidak dalam mah. Masih tak kasna. Dok mahatam. Jadi songonido tulang na burju. Neon hami akabiremon takasdo di bereko manang na songod dia. Memang tulang mulai nunggu tanda tulang. Dang na dopehya nagabi mangido manangaha sianaw. Ima tulang alama mereng do tulang bisa luhuk na hami na pinupusni todimon. Tung songonop pe tulang mangido hami tuho tulang na burju asa tami ako mahami sa luhuk na beremon di parlauni bapaon. Anggia man yani tabay amat tadebata di hami hai pason doho turni pacarian suang songonima nang gajang ni ngulu-ngulu tuari na mangihu tulang tung songonope tulang na boy terpasa nami lasma rohani daging do toduni tulang unang manarita todim tulang tuari marsugut na adong dope akka ulaun silas ni roha na lau dalan nami pasangopuka muna tulang nami mauliate ma tulang kita bay anakku. Oke, jadi terus mamang boru ada sonarok nakaning tangyang tasaluhu na tarlumu bima tangyang nami tu amat nomor 2 di bata songon dalan di tangyang nami ditabay di hamu bisuk ditabay nang silas ni roha asa songon hatani nama tua madohonon nami amang boru iya tu dulu hamu nian jumpa mata nyari besar itu ngatonga hamu jumpa apa pagana lomak iya tu turua kamu jumpa madi hamuna muel natiwo asa sanggar main na aporik dulu bang do anggosa tua horas madi samuna saluhu namang boru nami parhauma mangomo manang akka parboniaga ipur-ipur magorang madi hamuna danak songodun luson pura-pura tu penggeng nama hamu saluhu na penggeng lahoma tua dihuta pe hamu tong sajidi marmara di balia petung so jadi mahua imatang yang nami tu hamuna saluhu namang boru nami las marohani badan las marohani todimuna lihat ya tulang si kopi tulang pak mau lihatin mak ngasih kok besok kita beke dos marohata alayat dorang sohusi kopi hami si raja nyawang boru idot tong patutna aturan songon nahudok koni naing donyan martongani bagas hami mabuan akadek kenatiu dekena momok dalan nami laho manogar-nogari hamuna raja nyamang boru alai nang pesongoni raja nyamang boru molo tungpe hamuan nong patupahot di bagas muna las maroha muna saluhu namang boru nami ake gatini deke tio deke momok nabui terpasahat tami tuhamu namang boru nami di songoni mana boru omma gatini deke namok ala dos nirohatta do diulut sadarion aturan yang mertonga di bagas tuhamu dohot hami jala buanon nami do aka deke namok tuhamu asang dia mok jalatio tu aka ari namang ihuti parnida diho dohot gajang umur dihonian
alai sikat ni patu pamadi bagas muna boruda las marohani badan las marohani tordim terlumui masaluhuna na pinupus ni tordinami ay mas tongi nada na boruda tung songoni penatar pasata yang baru las marohata udah hati mau tulang mau tegorang tulang mah tulang amang nama lo nami binalungol tiyo inna binain tu panungatan baik damang madihami si tiu las badumu matu hasahatan Dihita na bardonga tubu terlubo bima dihamuna boru bere nami donga saudan nami ada nami mono nang roh hamu majalang hami hasuton radero hami majalang haroro muna romamu akamang dotamu inang bambu segi siap pangulan di huria saresot gigape itogu hamonangan. Jadi dihita
nasian huria GKPI Huta Karangan dohot nasaresot do gua monangan dohot huria tetangga sekali bahura tetangga Roma ita tu horos ma di hamu ngasuh ton nami rodo hami sian tonga-tonga ni huriata GKPI Huta Karangan songona turut berduka cita di permoding di Udaon hami pe dohot do marjut ni roha alani naung hurang tenaga ni pelayanan di tengah-tengah ni huria alai on mas ada kuasa Tuhan nasubui dihalangi oleh manusia. Inilah keajaiban Tuhan yang luar biasa yang tak dapat dipikirkan oleh manusia. Alai sautik nama sidohonon nami terlumubi di ho inang uda mergogo maho di bagasan Tuhan ini molo di hari mersogut bato omu ma songot dia hina hasit ni na tininggal honi suami. Alai kita percaya seorang Kristen dang he hari tinggal hodi bata akan atinopana terlumu biakan babalu. Gurang aden na pasuk-pasuk pakan babalu. Igok main nang udah. Alai ikotong dugugu gudang homar tamiyang. Nah, jadi na dua hari homar tamiyang ibaga sasadari yang gudi baga tikon kotolu hari opat hari 1 hari. Ido baru kuat dan setia maho inang udah hot di bagasan huriatai mabu anak kaya anak komu asaga betong songo parbarita nauli nasida songon babaon ala parbarita nauli do babaon ya nakon nape hami berharap asaga be parbarita nauli to aka arena nengro hagogo on itu hani mana madongani hamu nang anak kon di inang udaon ahape nama asa di perjalanan ninggolu tahun sudah pasahat muta depan di debata ai holan ibadah do namu sakgup lau menjawab lau batulusun lau mangalusi sudah nasa nah perlu di bagasan kita alani i sautik hubo kami songon gati keran sebunga otik do godang lasma rohamuna majalosa betima inang udah. Oke, mulai tema di kita saluhutna begitu juga untuk Inang Borusinaga teh dan juga keluarga daripada almarhum Amang Penatua Besi Hotang pada saat ini. Kami mewakili seluruh jemaat kita, Amang Inang. Jemaat dari GKPI Resort Guhamonangan mengucapkan turut berduka cita atas kepergian daripada Amang yang kita kasihi ini. Biarlah kiranya melalui segala kata-kata penghiburan yang sudah boleh disampaikan di setiap acara yang boleh berlaku pada hari ini, itu boleh menjadi penghiburan, sukacita baru dan juga semangat baru bagi seluruh keluarga yang sedang berduka cita hari ini. Margogo mahala amang dotinang, terlumobi mainang Borusinaga teh. Margogo mainang sebagaimana yang sudah kami katakan dari beberapa hari yang lalu ketika membuka acara. Jadikanlah kepergian Amang yang kita kasihi ini sebagai batu loncatan untuk semakin mendekatkan diri kepada Tuhan. Pajona inang madirini inang, tangyakon masude pinoparni inangon, asa sehat-sehat hamu, jala inang pe asa sehat-sehat atenang. Itu mungkin yang boleh dapat kami sampaikan mewakili daripada seluruh jemaat daripada gereja GKPI Resort Guhamonangan. Mulai ate upasat kami. Gabang. Naik para tonal masih luar tanah, beda mang nau partus.
penatua GKPI Huta Kerangan. Molo nyan arunggo 20 arunggo hampir gudanggo yang anggota tamar 50 halak siar ciu cinta makmur alai molo pe kebetulan nalan situasi holan onna di sonnaeng ba nong nama dohoti mana sidai nang dah jer soni ma sia kami san rombongan ni ciu cinta makmur rodo kami nang ima di siala naung nyala mitu hatta ima amanami besi hotang di buah setikyon turuk doa kami berduka cita jala merasa kehilangan doa kami nang alana nang di ceuhiap petonggo na burjudo jala na paatuh do tuan angka aturan inang molope hola sekedar na bui terpasatami sogat di karas bunga oti susadia ulima rohamuna anno macalo jala nang ditamyang kami pe totonggo buan nami di bagas nami masing-masing anggia tertarik terapulak karohani akka ni anak koni amanami do anak koni nanami nalau tapaworo astokenai tu ingana persatokenani dus marohata te kita seperti makmur molope holan sahala kita non pasaton nong olo jala pagidon nami yang inangan non nak tuamu keluarga alana burjuhiado amangon nang diciu cinta makmur mangido paham itu inang alana sonido na tersadai adong gotong dongan tanong perjolo di alat tuhanta tonggo di huton inak tai dotong jadi tuhamu pen non inang asa berlanjut alana tolong menolong go molo ciu cinta makmur molo fungsina jadi ihutu kauman non inang ba ropen non buah-buah nami tuhamu nama tanggal 3 pe merceu hita inang dah molo pe arsina dang budu pe hamu ro tanggal 10 tanggal 10 arsinen alai pos rohanami kosi pardoho mamu di ciu cinta makmur inang dah mulate pada nami ala nang pasato si songos siluan di tangan nami itu buat asuhuton baik pak kodang nahu partu singlas baru mau waktu setiwa saatan namar holong roha di hami nanaing pasatun hata naudi tu hami radido pi hami amang do tamuina alai mono sodong be asa ujuh kami bona tulang nami manulang do bona nyari nami manulang isang non dihamu ada sunante molo pe di gereja non di bahasa sakramen neon dung sikko non langsung do namun dang di bahasa sakramen na disado di gereja non jadi unang dulu ramu dangarong bilison perhalado kami mapai persiapan di bagas jori. Jadi atar somono naman anggo pada saya yang kamu menguluhot tu suatu huriai asa boto kami ati baraku boto kami dong delen itu sih. Ya. Jadi sama nih mah diamuna raja di hula-hula nami manulang bona tulang manulang bona nyari raja nami romahamu warari hami sompar gelem muna manomu. Tiga nama masuk.
son hami nga di son bona ni tulang muna marga manulang. Dohot bona ni hari muna marga manulang. Gabi amang. Angki ma maritehite di partikyanon. Songon si donon nami sian bona tulang muna. Angki ma marihite-hite ulaon ni berenamion naung di jauh hatta sa tonga-tongatta. Sebenarnya dakolak kamu na agaw dohami na kehilangan. Akarajaan yang baru terlumumi masa loob na. Yanak kon ni berenamion. Alay burok pebere di ulaw no dedah. Mulung adik kari mersugot na marang kilohitan. Saya manian dia kaditik ulaw songonon. Dari dak kapatulangan ni leunang bedan berikup ya katuan akai rena nenggro. Nama-marang di mahita sa loob na anak ni si Raja Uluan. Gabi. Jadi si donon nami ang ma marite-hite pangiduan nami bona tulang. Marbona si ulaw sa derion say maon. Takas do huboto hami di bagasan ono danggok ono bulan. Tuluma di paporhat tamu. Kami pe sangat lumut dorohanan. Alay ko habain. Ngay joharot kina padokon ni Tuhan. Di bagas tikyon so tunggabililuham. La omma dalan na dalan pasal hotto dirimu na tutuhani. Gomos mahamu martangiang angkiat balos niak kau saluhna. Roma dihamu kapar saulian akasilas ni roha tininggal honi berenamion. Mulai sen ito nahinan saat tu sadarion molo boru nami idak kuber kami alas sa kabar muna tuhami. Wahabay noton di masubikan na masikong komat disi. Dak kami nalalay yak kapar galingon yak ka anak ni lay kuda alay ang dia ma marhite-hite sa luhna omma dalam muna magidoho tutuhat na nabasay di tangyang muna, dotak ka di tangyang nami. Asang kiya di pudian niyon, balik niyo sa luna, sa Roma di hamok kasalas roha, panggawian parhorasan, akahapistaran, sa tubo di hamok ka anak panukunan, jalan naolo, dotak kaboru, naolo ka paulayan. Jadi ang kahahatan niya kaparbuepir, kaya naman lubu, alarong dorong at tuhong kudison, imanak kisijalo, bona ni hari iu pasak matik kutiba na baima abang. Jadi song ni marajan yang baru nga sisa na. Jadi roha dorak sepuluh hami. Hatanami yang nodak kapasu-pasuani. Bawi dak rohako bartuak kadus ni rohatai. Perjolo mapas hatami ate. Oh lo tulang. Jadi bartuak kadir soratai ala tolu do. Dipangiduhamu ulos sebenarnya meluhami nian dang na talu mangaliak kabira karajan yang baru alay ngay haro anggiak matutu maritahite ulos itolu-tolui tubu madihamu na karajan yang baru ngulungu dah. Jadi di son pasaton nami na ulos nagajang ulos sitorok rabu ulos pangkongkom mo dihamu na salukna anggiak madihamu mangkongkomyak kana ulit kana denggan salukna na tininggalhon ni ibebere namion. Jadi tuk songoni memang baru ulos nagajang ulos nahapali sito rabui las marohamu nama jalo namang baru saunari pe upasahan tami mesa tor mangarade molo tung hurang tipak penno di rohamu boy taparinggan molo hami mar pangidoan sada may tu anak ni berenamion. Oke, sada para buta karangan mak. Paporhat kami amang lau pasahat to ulos nagajang sitor urapuon tupinopar ni akaila bere nami mau lihat eh.
pasuani dalam netang yang nami itu amat dari bata. Asa bagok damat unggung main na itu pilo-pilo na marajar. Sesat pumadiak kadihamuna karajan emang buruk kana lungun. Asiraw na itu hatta sa tibumaro dihamu akan jagar. Matutu. Asa aik di bagok puli main na di dolok ni si tapongan. Say gajang mamurmuna sa luna say dorma kadalan ni pasamautan. Matutu. Asa ni solumen na sahat madi rodang ni bulan. Leleng mahamu mangolu sahat mahamu na songon amat tahun sahat tuna sa rumah tua. Matutu. Songon ni marajan yang berusaha ni ata nami. Saunari pe pasat tami matuamu mau liate. Mau liate madihamu raja ni bona tulang nami suang songoni bona ni hari nami. Ay molotung songoni pe dalam nami dinalau pasang apok kamu mano bahamu raja ni tulang dona tulang. Suatung manarita to dimuna tarumubima suatung manarita badan muna. Diselani pada kamu ma barisan mula asa rohami dinalau mano bahamu. Amang nama lo nami. Laro nama kami mano raja ni tulang nami. Baik ma godang na partus. Oh no. Las maro muna, las nang todi muna majalo nahubar dia kapara dadatay. Maula tamang baru amang permusik nami. Asa uwihan ulon asa tinahum wal tiyo benay binat panguhatan. Bay mamang sitiyo las podo mumatuhatan. Sonari partikyanon mupasatay ma tuhamu raja ni hula-hula nami. Silaban, silalahi, purba. Rak masuk mahamu wakka raja ni hula-hula. Dihita hula-hula silalahi. Roma ita tuson. Itortu pogun ni alaman om mahita. Napolang
Hulamuna silaban narodo hami mabuat boras pir asa pirma pokki bahul bau pasalongan pirma todimu julu-julu nang akka panamota matutu sonima hatani parbuepir naboy upasatami sadama hatatate anggo hatani parbuepir dihamuna saluhuna akka hitana mardongat tubuh oh silelehi alama mereng tiki sahata may torinamu mak sahata mang komando parbuepir sahata may namu mak oh lo jadi sesuai tongko rajatta tolu masian hame hula-hula muna silaban oh lo tulah kamu mama miakoni asaro hame olo matong alamari hitehon silaban dunuwaing asa balitang pagawe ba tuhur silaban mak seda tuang borunami kan iya ido dua na ibiak kodamang mak naik Roma hami pawarah tamu hami mardongan uning-uning amunai songoni mah hatas yan hami duhuliak kami tu hita nama mardongat tu marada pun nasida tu hula-hula nami silalahi aja dimulai tema dihamuna mang buru nami marga sihota nakita rengok tu perbuepir do emena olo marludu nu ngasih sada hata hami sian hami selalu hula-hula muna hola non nama sian hami hula-hula marga silalahi di pertuaun nilayo nungara godang di jalohamu akka hata apul-apul oh lo tulah songoni nang hata soso-soso do tugar-tugar molo hami mangido sian hula-hula muna marga silalahi ima peoppamu pahusor-husaramu di bagasar rohamuna matutu asang gia boy songot tulus ni rohani layon dinalaw borhat manopok Tuhanna songonima tong tulus ni rohamuna pasahat tol layon anon tuero panituhatta marhite dina peradiana persatok kinani pos dorohanami songon nedok ni pangulan ni hurian akani nung adi parar tuhani layon ditikidungoluna gaya bisa ada sitidangi di Tuhan Yesus hami pesian hula-hula muna mangido ihutok kamu bogas ni naniula ni layon asa tujulon nero tarapul rohamuna disikat ni juk ni roha disikat ni habot ni roha di bagasa tikyon di parborhat ni layon dapat tujulan nero di hamuna tonga akasilas ni roha sidok boti ma sian hami jala tarsingok tu dos ni rohatta di nabudari di natong goraja songon ulos sakot songot delen nami law manang yakuk kamuna sian hami hula-hula muna marga silalahi tuluma sedamai tu helanan sedama tu iboto ni helanan alo sedamai tu pahopunan imami pasaton ulos sakot tu yanakon namion paporhak mahami amang do ninguningame gabi mak jala horas jadi soni pe kamang buru ulos sakot na buru pasatami asa hukuki hami mado hatani pasu-pasu ni natuwe-tuwe na madop oh lo tulang asa sa ni sulu ma sa tubutian di tigaras
Dipudian ni layon. Lileng maham saluk na ko para na mangulu. Jala totong horas-horas. Matuto. Purba. Para mereka purba. Kion ngarobe hami hula-hula muna sian marga purba. Akamang buru. Oh, itulah. Hulu hami totong nari pikiran munai. Bodoh honom manang napiga bulan nang salpu tabawar haddo na tua-tua ta naung saur matua duluki. Itulah. Di bagasan tikyot tutu natuare sede totong do rapak mengerenung kita ima di bereniba nong tapawar hat totong tu pada dia na persatok kinani nangsong nima di bagasan sederion memang bolo tu umur tu umur nina tua-tua ngabudo horong ngasederhana tu pergelengon ngasih kok bisa anak doh siapor alai makko namai ni renung songon hatani perdagingon akasi humisikon tongdo di begesen hahi pasum ma hamu totong di pangiro hami hula-hula muna jadi sialane dang naholak kamu merenung lebe doh nahorang doh na akasi tirowan di tongkat-tongan ke keluarga muna atong repak mertami yang mahita tu jolo ni debata di saluhuk namu peparan ni angkin ibon totong madeliat debata di hamu hai pason do ulo si torok rapu sesuai doh tong kore aja tu luma sara matu woro nami sara matu woru sara matu anak song ni mahatani ulus ada atik pesong ni kamang boru bolarung do pedo de siapa dohan nami masih tuturak kita gabe tulang ngauli di tulang ngau tong uli di hami parkeleng muna. Jadi song ni renong apalah roh sasubul. Mamu si nahu partu sih. Di bagasan tikyo na lang asa ayo pas hatami ulos sitor orapu songon hatani nama dua merhor nami asa may sita batua ma perlingguman desi worok dewata na mertua horos maha musaluh na parorot matutu tahu ruti mau se le nami raja ni hula-hula ado akan natulang nami molo tumpe hola tangan marsok bahami ro mana depuk kamu basotuk manarita badan muna karlu mobiya unang manarita to dimuna Martang yang maha mutu amat dari bata, sayang giat dihami aka pergilang monon, aka jomuk-jomuk ma aka parsialan naro, asa boy dipurian ni hari, ujagar sianon boy bupatu pahami mana dopuk kamu raja ni hula-hula nami. Padahal kamu ma raja tulang hula-hula nami par jong-jong muna sarohami manomba-dombamu. Amang namalo nami, dina lau mahami manomba raja ni hula-hula nami saluna, baik ma godang na partusi.
nami saluna doh diakan at tulang nami malutung songon ipe na boy soban ihum nami madadpo kamu hula-hula nami songon hataku na kening do sotung manarita bada muna tarlumubi tadi muna martang yang mahamu tu amat terebata asa dihami sude parkileng munaon dapat mana di jalan jumpa na juluan di jalani tu pasatay maparjabara tu hamu raja ni hula-hula nami oleh yo hajari songoniro tutu amang boru di bagasatikyon nang dumuk jumulo tuamu sasu tu di bagasatikyon tekas tuh wereng hamilas nero hamuna di dokter nami di kamu domar bunga-bunga setulus doh bulus nero hamuna pasahaton itu hami sayang dia matotong dewataan nama masu-masu hami di bagasak kahipason nama jalosa di bagasak kahipason matotong hamuna pasahaton amang par musik nami tidak hubun tio ma pina itu panuhatan bedamang masih tio ilas pada mutuh sahatan Sonari partikenon upasatay matuhamu na tua-tua ni huta. Tu sarikat manang STM. Doh tu pemerintah setempat. Raja Nedapot. Na tua-tua hopar balok. Sude matahe hamu na upon tokoni hami. Tohoni cuacon membain asa sigar dohita alai raja yang baru hakim berserta bi saotik mulutung pesonon harunami sian marga syaturi hula-hula muna ima yanak kun yang baru nainan perjuru kami maka medokon raja yang baru tortor ni dongan inna dang butor terhonon alai hata ni dongan bodoh hata honon mulutung pe marga sinaga na makatay para galengon ni syaturi daw raja na yang baru syaturi na makatay gabi madalah horas di bot ni mata nerion di partuaon sari matuel ni raja amang baru nami di tikyon tung masalas doroha bode hita marlas ni roha amang baru nakaning isi roha mi marhitihon uning-uningan ito mo hamudo kami di bagasan las ni roha las mangiho ma udur kami doa kana tulang muna mabuan ima boraspir asa doon na ma son hatan ni matua asa firma poki bahu pas salongan firma to di muna saluna luju-luju ma adalah ni pangomongan las mangiho durajan yang baru ihuti na tulang muna eme nolo merludu asirohan yang mata dewata nomor tua nomor sangap marludu madia muhagabeon marludu nang hasangapon marludu nang dos piroha di pudian ni amang baru namion amang baru mangihu ma dia ada di habata kontai di tonggo di rangata siag dos pirohata hupat pahami do tulu ulos isi Cetai bisa tulang molo hira se iholos lopi hulala hira tua mak ni boruon alang
baru zunggoru. Di selearon na. Dang roha apa ni botona? Dang ro. Oh, sonom may. Sonom may dos sumurata. Asa nang kentu bebere. Sa tu anak kon ni amang boru namin. Tu paupo pagkuaram ma. Oh iya. Bahopo, gay baga ma. Asa pasat kami, abang pade nami. Laro mahami, laho pasato ulos tor rabu. Tu pergelangan nami. Paborot kami merite inunguling kami. Hula-hula. Nang terbalas sami burjuni rohamunai. Anai apa radio bazon romahami lawan bahmu. Anai berpagi dua kami raja nabi. Menutung sungon dia biadong. Sobat nami mengadopok kamu. Hatani nama tua deman dok. Nang sudah pulung nang susakot jadi padia. Nang sudah nang si bayanon nang susah dia. Ananya ke raja nabi. Raja ni hula-hula nabi. Mangaradi mamusi asaro hami lawan bahmu. Gabi mengurus gabi. Amang permusin nabi. Roma hamilau menomba raja di hula-hula nami mereka jaturi anane bekamu ma godang soba-sobai. Bata agia meminta masuk mata di bata sahab matu amu kapasu pasunai so itu amuna raja yang purnami mau lihat ma raja di ula-ula aku panggil dong kami itu amu asal jalamu asal taduk situ tu gak bisa loros ada orang soal ya ada be masa kami ma perjabara tu amu hula-hula nami siaturi boru doh bere ibe bere ngatului enggak bro mau lihat Jo pasatami matu amu hula-hula nami siaturi asa jalamu asa taduk situ. Gabe masalah oras ala dong dingga dulu tak. Ope diamu emang pandai nami. Tinahun na multio binatu panuatan. Bada mang situ tu atau dok kami tulu hari horas mandok melihat. Bada mang. Ujo kami mamuse na tua-tua ni hutaon. Sarikat na tua-tua pada datang. Huta pasur, huta pasang lailongki. Na tua-tua hopar balok. Huta karangan dot batu dongkol. Suang songanima dot akan naposo. Rak roma hamu kamang dot tamuina.
si raja ni dapat ima jalan nong marujungolu manang dialap Tuhan lai nat baru-baru pada tikion dia mau sultan dia roronami di wani nata pernyawa rona kiringan ima songon parbuwir manang emena marludu senggiak matutu di bona diamu bona sultan dipudi nilayon marludu mahagabeon marludu parorason marludu matutu dohot aka hajol mal so kata nama tua madokon pirma poki baul-baul pacalongan pirma to muna hasuton jom-jom dalani pada kota matutu di mana baik tabani parbebir na wak kami si rajan daftar ng ipat paham to ulos nagacang na ulos toro rabu siya giyak matutu di bulan nilai namion tugajang niya barita ka oras barita gabi dia mo hasuton tuturok nama pinoparmuna jala saham ngasudia kapas-pasu na pinasaan niya karaja na dua-dua do sudi na hula-hula mulai sa nakaning saat sadari dia muna hasuton molo perdalan ni ulos na wipasat tabi tuhan muna sada may di anak ni lain namin ang marujung ngolon sada may di waru sada may di paupu panggara Upasat kami manusia itu naposo nami, naposo di hutan tahun. Suang soni mula tema di damang dang dainang, dison tuamu amang tua sultan, rodo amisian naposo narong di sirudion, dok nama mewakili sian aka naposo pangarato. Ima nama bawa narok dami marhabot ni roa, ya pala permuting ni ang boron na tabarobi, ya pala tikyo. Isope anong masidoron nami margo gumamu terluwa itu naporu do lain iba do akai boton iba sal pumakan na lungun saro makan na jagat matutu so narong do kami songon panggatini keras bunga nami otik so sadia naboy tarpatu pahami siya kami akan na poso hulung las marwa do to di muna majalo mau ate so natai studio mendoko sididi masih kompa golong-golong parapna otik so sadia naboy tarpatu pahami siya kami akan na poso narong sirudion selas marwa muna majalo matutu buti ulate Moliate ma dituata, moliate nang dihita saluhna. Hata ni nama tua jala hata sipio pota di Botarion, ima dinaro si panggurguri, si pangalambok ate-ate, do si pangalambok ipusu-pusu. Jala huberik kami do di Tikion, asa dapat son hata ni nama tua, silalam uruk-uruk, silalam ait toba, diulat kesadarion. Darak bedang marungut-ungut nama tua do ula-ula muna saluhna sudi merlas ni roha matutu di hamuna bona hasuhuton marga si hotang hamisian sarikat nadong di hutang tahun itu dapat dora dipikiri ho songo sarikat di hutang tahun nadohot dohami marhabut ni roha jala kehilangan sadana tua-tua penasehat di hutanta Sirudion. Sian anggar dasar ta itu tapaborohan do laho paunehon ima pasikopon taringot tui harangan inganan ni lekon borohan do siasarikat paduahon itu perjuludu hutang kasih hami anggar dasar tai ima taringot tujabu inganan ni layon rohamu mendokon nga hupesak kami molo hami nian asarap sisa dalungun
sisada tahi, sisada nasroha, ikon yan hutatta sarikata laho paturehon inganan ni laikon. Alain ang pesong ni siya surat tai itu ipatupa sarikata do nang pesentok ko on sajuta ma si pasahaton ni sarikata tu nang adong songonon naung sarumadua manang sarimadua anope pasah benda harata dinalaho mangaliat titanon dihamu bona hasuhuton paduahon urut ni hamu ibotokku nang akapinoparna adok do angkar dasarta ima sialabaneta satuba per kakak jalan ngadi rupam itu anope iliat kami alani diho itu ang giyak ma di ulat tasadarion di ulau sarmatua sarmatutu di hamudame sarmanang tua di hamuna ang giat meminta mamasu amat tadi bata di pudian nelekon asadabo ma songon hatan nama tua nama dokon saha sulu saha matubutian tapa saha non lekon tuinganan pada pas ini saha ma mertua jala saha magabian matutu asa balitang mapagabe tumudak kos sitaduan ari muna do pinoper ni dipudian ni lekon gabe molo tutok kamu marsi paluluan matutu nasomal ipatu pahami do jala di kalorok kami do malorong kanang ngoding sada bagas di kalorok kami do sertifikat kematian mana tahu warung akabor lu tu perkara itu tak kaya nakon jadi saudara pe inang udah pas atok kumono jali di bodo horizon kakak tunggal nama jadi sonari pe pas ma tu inang udah Pati nami, lauro mamai pasaton, turun berduka cita nami tu bona azuton, badam na hopartusi. nang ro mahami maniu niu raja ni tua tua di huta
pengurus syarikat, Raja Nani Dapot, pemerintah setempat doakan tua-tua Humbar Balok. Asa roha memang na sida kamu mah musik nomor tu sih. Atong soni matu hamu pada name tinahu walio binatu panwatan. Ba masih itu las padomo tu hasatam. Langsung ini menyambut anda judul tenami. Terlupa bima pengurus syarikat nami. Asalan kita Babar Haton Amaton tu Kuria Parjolo baru tu baru. Bola lata sono ma. Ano ba ano buje? Babar Haton sana datang. Itu nama taro atau masuk dan no. Erang bolon nih. Oke, iya. Abang. Oke, tarik gambar no tutup no. Paling gambar. Nah, lanjut tuh Pak. Jadi kau udah ditutup. Alai ulang Joko Mosian. Orang tutup apa itu ayat? Enggak ada tahu apa itu. Oh, guru kamu ada enggak sini apa budak nah. Ayo si fokus di.
Ambon. Dah. Masuk. Kasih ni kita ha. Putar. Okey. Kenapa tipu? Kenapa tipu? Salah, turun. Gak boleh kita masuk mengingatkan. Akhirnya harus kita meeting. Horas madihita saluhurna. Jadi asa masuk kita menginang di dalam ibadah. Asa masuk kita di tengah-tengah di perpungat tasadario tapasada majorohata martang yang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji madebata marende mahita. riwayat singkat terhadap ni amat tahun hitung-hitungan biata di tahun 2006 Lesling amat tahun selama 5 tahun tahun 2006 tahun 2010 sadar hukuman yang gana kebipinah dua hitung-hitungan biata Lalu Pakobasion namasa hitung-hitungan biata menaring ke 2 tahun jalan das kaya tol lamon baik ke sermo baik ke kegiatan hitung-hitungan biata karena ini Marbubas Muhammad tahun di nasab 4 tahun hitung-hitungan biata lumpe na jabdami nakir agi gana Marbubas hitung-hitungan biata nampe nasa tau buluni gagasan persahito ni gana totong do di ulahon ngana soon Pakobasion hitung-hitungan biata alanya dihamunak keluarga besar siswa otang akan akonna
na dison dohot di tanah perselani baik kehilangan guruna pos duluhanan ikuti kamu majejak niamat tahun asa gabi dohot niak kamu na itu ngatongan huli yang nabi dari perhubas mana para lain itu ngatongan biasa jalan nadingkat do mengulawan hatan itu tuan berarti mana kita salutna ngatongan ini pewa hidup di pasar son berarti mana kita salutna inilah tujuan besar kembali ke Siloam di Tikion rodo kami siap domani dan mulai aman apa holongnya penduduk di Tikion mengasahat 12 dorong 5 lapatannya 6 pilih di tongga-tongga ini. Alai martiruna mangidu mahita tolak kereta nang dihamuna salutna dinalaho pekerjaan persatokinannya nang ketingan merdu sirang kita marniluk mahita di sudi sungguh dia lakukan aman atau holongnya itu di mobil mungkin lukis saya dong guna terus dia nah amat tahu di sialani anggiat nah tangnya amat terbata terlebih nah di keluarga ni marga si kota dinalaho pasikopunan untuk kena mengibu kami tolak terbata asal dia Marsa dan Eropa di bagasa tania di bagasa saranero asan giat tania materbata nalaho di hamuna di area nego main pasahan di bata pasu-pasuna akan asumur akan di hamuna asan giat maritihu gabilau arsah Eropa atau molosongonipi nabui hata sosok siap kami pilih dua resok tubuh hamunan kan kierna gabi marunak marparbui di hamuna selugna terluwilna di nang burusi naga asan dia gabi adau senjata muna dinalaho patugapon apasomu asan dia timar itiburi gabi harasni roka di hamuna selugna di anak di buru nang pau atau poras mahamuna salutna poras kami kami siru buat teman kami melihat mah dia salutna Horas madihita saluhutna damang daina sadariona manginang di tonga-tonga ni parpumuata ima acara dinalau manaruhon amang natahaholongion amang almarhum penatua Besi Hotam ke tempat peristirahatan sementaranya di pasahat de Batama hatana tuhita na boy gabe apul-apul na boy gabe pakirimun na baru di tonga-tonga ni mulita ima na boy rapat tabe kya manginang sian buku panurirang Yesaya bindu 40 ayat 30 sada hujahon hami masyan joloon tuhita sude songonon mahatani de Batama panurirang Yesaya bindu 40 ayat 30 sada alai akan marhapusan tu Jehovah maruli hagogoon mar dapot-dapot gabe marhabung ni lali lau manaik marlojongi nasida dang olo loja mardalani nasida dang olo mandate atau dalam bahasa Indonesianya dikatakan tetapi orang yang menanti-nantikan Tuhan mendapat kekuatan baru. Mereka seumpama Raja Wali yang naik terbang dengan kekuatan sayapnya. Mereka berlari dan tidak menjadi lesu, mereka berjalan dan tidak menjadi lelah. Buasa hataon di pasaha di tonga-tonga tasadarion amanginang tarlumo bima tu keluarga sian keluarga besar daripada almarhum amang penatua Besi Hotangon. Tujuannya adalah mengingatkan, mengajari, mengajak agar seluruh keluarga
pinopar ni amang si hotangon, ikon manguludo di bagasan pakirimon. Ikon manguludo di bagasan na marhabosan tu di bata. Harus hidup di tengah-tengah penantian akan kekuatan dan juga kasih karunia yang daripada Tuhan. Sederhananya Manginang mau dikatakan, kehilangan yang Anda alami pada saat ini akan kepergian Amang yang kita kasihi ini, jadikan ini sebagai batu loncatan untuk mendekatkan diri kepada Tuhan. Mendekatkan diri kepada Tuhan dalam artian Amanginang lamringgas mahita mangido tu ibana marite-hite na martangiang ate. Manang didiape, manang ahape taula, martangiang makita. Tapas sahat sudi itu debata. Mendekatkan diri kepada Tuhan berarti Amanginang lamringgas mahita marminggu. Rumah hita tu joro di debata. Pasahaton dirita, pasahaton keluarga ta tu joro di debata. Tujuannya apa agar apa Amanginang? Agar kiranya melalui doa-doa dan permohonan-permohonan yang kita sampaikan kepada Tuhan, agar melalui kehadiran kita datang memuliakan Tuhan di tengah-tengah setiap peribadahannya, di tengah-tengah menjalin persekutuan bersama Tuhan, keluarga yang sedang berduka cita ini akan Tuhan beri kekuatan dan juga penghiburan yang abadi. Keluarga yang sedang berduka cita ini akan Tuhan beri semangat dan juga kasih karunia yang abadi. Tuhan kita mampu membuat segala sesuatu indah pada waktunya. Tuhan kita yang kita nantikan itu, yang kita datangi itu, yang kita serahkan kehidupan kita kepadanya itu, Dia bahkan mampu memberikan kekekalan dalam hati kita, mampu memberikan penghiburan kepada kita, dan mampu menyertai dan melindungi kehidupan kita. Segitu luar biasa Tuhan kita itu Amanginang. Jadi keluarga yang berduka cita hari ini, unang hamu lomos loro tu di batade, unang hamu mabiar, jangan malas, jangan ragu. Tidak usah aku terlalu berdosa untuk datang kepada Tuhan. Dan justru orang berdosa yang paling dinantikan Tuhan untuk datang berseru kepadanya. Terlalu sakit yang kurasa gak bisa aku datang sama Tuhan. Justru orang yang sakit itu yang Tuhan janjikan dalam Matius 5. Berbahagialah orang yang sedang berduka. Kan ingat kan? Jadi jangan ragu datang kepada Tuhan. Jangan malas menyerahkan kehidupan Anda, keluarga Anda hari ini dan esok ke depannya ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Tuhan kita itu Allah yang begitu baik Amanginang. Bahkan demahita huhut ma tu sudah keluarga asama kaliani almarhum daripada Amang Besi Hotangi.
sude dengan parhalado. Biar kita mengelilingi amang enam. Tinala opa bahat selamat tahun kita pelayanan pasapok tinani buat siang misalon kima di 2 Timotius 4 ayat 2 ludo sia on malam si itu loban nunga hupas hidung para loan ngeringgani nunga hupas ujung para lidungokin ramot bahin hapus yauni ini nama dijuluku tupal hati goran silehonon ninjau silehonon nituani paru hati gor di ari sugut tuau alain ijada kolam tuau tusalut dotahe akka nama kaholori apa taronai hidup hatna Pesan 27 ayat 6. Tunggu tahi tigan basan dot asing roha mangibuti utau salilingau menguluk jalan mula kahu masuk hakma bagasi jahuba saliling-lilingna. Sada Korin bitu 2 ayat sia sono major bisi. Sabdona tersurati nasodung bi ida di mata nasodung bi lagi di pinggul nasodung hehe di bebasan rohani jolma. Ido di baradi di bata yakka nama kolongi ibana. Jakobus saya ayat 12 mertua lo halak nama naon di pangunculani ayun tau ibana jaloon nama tupal penguluan nang di perbaga-baga tu akan holong roha di ibana. Lukas 2 ayat 27 pengumuman di ketujuh. Perumuman muain alir raga napasamon di bagasakan somun nang itu. Ainunga di dalam mataku kaluau nasian kowe ora nasarna. 2 Korin 5 ayat 1. Ayo dong boto kami dinatanggal belas pernah nami nasian tanahon adong madinami inanan nasian di bata bagas na binuli naso binuli ni tanah namian sa diling na di batang jalan. Pesalmen bintu 110 ayat 1 sonong manidok si holong dorohaku di Jehovah alanang ditangin ho jujuki Padahal Jayoku olah ini masalah. Saya Tesalonika 4 ayat 14 songon matana. Alain mau percaya kita nang mati Yesus do tehe. Sadok to biuno ni kebata do ras do Yesus nang akan nang modi mahije di bana. Dan masana. Sada Petrus sada ayat 24 1 ayat 25 songonon mah hatani tuhata. Ay songon duhu do nasa daging songon bunga-bunga duhu ido salut hagang aponna nunga malos duhu ti jalan marurus bunga-bungana. Alay na miya doro di salileng-lelengnya iya hatan itu hani. Ido hatan na binal tahon na tuamu songoni masahana. Filipi 3 ayat 20 1 20 sada. Ay di banogi jamdo sambolota sianido tapai maima si pangoluhita Tuhan Yesus Kristus. Pawan nada daginta naleaon gabidosum dagingna nasangapi hobar tuha gogonai ay tarpatuduk sado saluhutu ibana songon masana. Filipi 3 ayat 14 songon mah hatani tuhata. Oddo tahe uhalupahon na dipudikku kuyangi akan na dijolo. Dopak padamido hupus-pus, dopak upah hamunangan na siyan panjawon ni debata, siyan giljan di bagasan Kristus Yesus. Rom 10 ayat 8 songonan maisina.
Ai ia mangulu pehita, mangulu di Tuhan hidup. Jala mate hita, mate di Tuhan hidup. Asa mangulu manang mate pehita, tongdo di Tuhan hita. Tak ni masalah. Matius 21 ayat 4. Alay masapi susongoni, asa jipang na hatahon ni Panginoon, songoni masapi. Job 4 ayat 3-4. Idama masay torong halak nang jalan mo, jala tangan ni aka na sumarnangon naong pinarguguan mo. Halak na tingkang hehedo muse dibahin hatam. Jalapad aka na lekuk-lekuk di patidoroho. Matius 25 ayat 4 sama Maria bisi. Martua mana masakoha ay siapulo do nasidia sama masa. Matius 14 ayat 10 sono mahatan tuata. Alay ubegi borhak ma Jesus yani matpalau tu uta nalungun. Pujung sasadasa. Jadi ubegi natorok mardalat turma nasida sian aka hutai madapoton ibana. Soni mahatan tuata. Filipi 1 ayat 21. Ay Kristus do hanguluan diaw jalala do anggo hamatian olah 5 sahatna. Yohanes 1 ayat 25 sahat rodi 26 sono mahatan di bata. Dungi ini na Jesus mamadok ibana. Abu do hakikion do hot nguluan. Na mangulu do na posya diaw nang mate ibana. Jalagalu na mangulu jalan na posya diaw. Na soto pamati ibana saleleng-ileleng na porsia doho disi amen tapuji matu hatta mariti de nomor 225 sada rodi toro. Amin. Itu tuh ngabatang nama.
Dia. Tahu. Di mana Pak Sim? Mana kan dulu. Pak Awi. Boleh di sana. Pelan, pelan. Cepat. Belakang. Tadi yang kan lebih tidak, yang kan lebih tidak mengalian. Apa itu juga? Potong. Oh. Kurang apa betul itu kan? Salahnya Ison. Sia. Itu salah kan? Kok salah? Hah? Baik. Cium. Ulur. Ya, hebat. Betul. Tarik. Iya, tahan. Tahan nafas. Pelung, bro. Tahan nafas. Penuh sini. Sikit. Berarti sutung habis. Tahan nafas. Anu gejeng dong untuk kami. Patur dulu saya. Perajan. Ke dia. Tarik. As. Kurang otin asap. Ini metar kamu sini. Oh. Oke. Di surga hasonangani inganan na dumenggani. Di surga hasonangani inganan na dumenggani. Tusineng lau muliau asarap dohot Yesusa. Tusineng lau muliau tahu di tanah tutu godang dope adong margi ngotau di tanah saya tos aku namai lamada poton surgoi saya tos aku namai Ale Beslin si Hotang siantano do permulaan ni dagingmu mulak mai gabetano alai Tuhan di bata nama no paho doho Tuhan Yesus Kristus na paluan ho sian dosa doho tondi parbadia naman jauho Tuhan ngoluan na sorasuda ima na mga ramo ti orbo ni bakem pay maro ari parpudi amin. Oh mga letang coba ni. Yuk, gimana? Cip kau.
Adong do pe manginang ha? Nyabi ate. Tapi di madebata marinde mahita. Sonang mamodom ho na martuai na maradian si anulaw ni. Sonang mamodom ho na martuai na maradian si anulaw ni. Naniulamu di hajol maon jalan amang ihuto tu surgo. Nani ulamu dihajol maun janangihut oto surgo. Kapasada mahrohata, rak martangi yang mahita, di bagasan tangi yang alea manang. Alea manang di banua dijang, saya minor dia magwarmu, saya rumah harajaunmu, saya saut malu menurut di bulan Tuhan, semua di banua dijang, yang rumah Tuhan bisa dari orang halua siap hari, saya sama dosa kami, semua kanisa kami, di dosa doang kalau berdosa kami, guna kami tokion Tuhan menjualan, lalu kami siap pangago, ayo na punah harajaun, daud dagugun, roh dia sang apos kaliling nelenga, amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus, dod holong ni rohani debata amata, dod parsarani tondi parbadia, imana mandongani hamu saluhuna. Amin. Kulen ham. Belakana tuhaso nangani tuhaso nangani tuhaso nangani Yusa Adela